Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Masallar Dünyası'na yolculuk kanalıma hoş geldiniz. İşte bu haftanın masalı Alaaddin ve Sihirli Lambası. Haydi o zaman hemen başlayalım. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde uzak bir ülkede Bağdat'ta Alaaddin adında biri yaşarmış. Alaaddin herkes tarafından sevilen, annesiyle birlikte yaşayan genç bir delikanlıymış. Alaaddin geçimini nasıl sağlarmış? Pazara gidermiş, orada bir şeyler satarmış. Daha sonra onlarla yemek alırmış, akşam eve dönermiş. Annesiyle birlikte annesinin yaptığı o güzel yemekleri beraberce yerlermiş. Günlerden bir gün Alaaddin yine pazara gitmiş. Orada gezerken birdenbire birine rastlamış. Kötü adam, Cafar. Cafar padişahın başveziri ama kötü bir karakter. Cafar padişahın kızı Jasmine'ine evlenmek istiyor. Ve bunun için elinden gelen her şeyi yapacak çünkü başa o geçmek istiyor. Neyse çocuklar, günlerden bir gün tabii ki masal gereği bizim Cafar bir pazara geliyor. Pazarda kiminle karşılaşacak? Alaaddin'le. Çünkü Cafar'ın en büyük isteği para kazanmak ve bu paranın nereden geleceğini aslında kendisi de çok iyi biliyor. Çünkü bir mağara var. Bu bir aslan mağarası. Bu mağaraya her hafta bir adam sokuyor. Fakat kimse o mağaradan geri çıkamıyor. O mağarada istediği çok özel bir şey var. Bir sihirli lamba. Ama mağaraya girenlerin hiçbiri oradan çıkamadığından dolayı da o sihirli lambayı alamıyor. Sihirli lambayı alırsa ne olacak? Oradaki cinin sahibi olacak, 3 tane dilek dileyecek ve tabii ki bu dileklerden bir tanesi büyük ihtimal padişah olmak olur, Jasmine'le evlenmek ve çok da büyük bir para kazanmak. Tabii ki karşılaşıyorlar. Cafar onu görünce Alaaddin yanına geliyor. Alaaddin, Alaaddin demek yine buradasın. Alaaddin, para kazanmak ister misin? Para mı? Evet. Sana bir altın vereceğim ve çok kolay bir iş vereceğim sana. Nedir? Bir mağara var, o mağaraya benim için gireceksin ve o mağaradan benim için bir şey alacaksın. Yapar mısın? Alaaddin tabii ki paraya ihtiyacı var. Bir altın. Bir altın onun bir ay yemek almasına yardımcı olur. O yüzden kabul ediyor ve tabii ki kötü adam Cafar'la birlikte Alaaddin mağaraya gidiyor. Mağara, bakın, böyle bir mağara, fakat bu mağaraya şimdiye kadar kimse ama kimse girip çıkamamış. Bakalım Alaaddin girince neler olacak. Ve çocuklar, Alaaddin mağaranın önüne geldiğinde böyle bir şaşırıyor, tamam mı? Korkuyor da. Burası biraz garip bir mağara. Bak, sana bir şey söyleyeceğim. Bu mağaraya girince yapacağın tek bir şey var. Orada bir lamba var. Böyle altından göreceksin. Onu alıp geleceksin ama başka hiçbir şeye dokunmayacaksın, tamam mı? Sakın ha, hiçbir şeye dokunmak yok. Alaaddin çocuklar yavaş yavaş içeri giriyor. İçeri giriyor, tamam mı? Böyle karanlık. Tabii birazcık da korkuyor. Çok da karanlık bir yer. Neyse, giriyor oraya. Bakıyor, şok geçiriyor. Altınlara bakın. Resmen her yer hazineler, altınlar. Arada Cafar bağırıyor arkadan. Alaaddin, unutma. Sadece bana o istediğim lambayı getireceksin. Onun dışında sakın ha hiçbir şeye dokunmayacaksın. Tamam çocuklar, Alaaddin etrafa bakıyor ve hemen altınlara bakın. Annem ne kadar mutlu olurdu bunlardan bir tane alsaydım falan diye düşünüyor. Fakat ne yapması gerek? Oradaki sadece lambayı alması gerek. Lambayı buluyor, alıyor ama ne yapıyor biliyor musunuz? Dayanamıyor. Yerde bir tane böyle mumluk görüyor, tamam mı, altından. Ah diyor, annem ne kadar çok severdi böyle bir altından mumluğu olsan. Ah Alaaddin, dokunmaman gerekiyordu değil mi? İşte çocuklar, o sırada kıyamet kopuyor. Nasıl biliyor musunuz? İşte birdenbire duvarlar yıkılmaya başlıyor. Sesler, gümbür. Meğerse dokunduğu zaman mağaranın bütün kapıları kapanırmış. Ve Cafar bağırıyor, çabuk bana lambayı getir. Beni kurtar derken tabii ki her yer kapanıyor. Bizimki kalıyor mu içeride? Birden bir ses geliyor. Bu da ne? Bir halı. Halı sıkışmış galiba.
halının oradan çıkmasına yardım ediyor. Halı ona bir şeyler söylemeye çalışıyor ama bizimkisi anlamıyor. Halı bakın böyle yapıyor. Böyle yapıyor. Ne demiş olabilir? Böyle. Diyor. Galiba lamba pis, onu temizleme diyor. Derken çocuklar birdenbire bizim Alaaddin lambaya böyle bir yapıyor temizlemek için. Halı kaçmaya başlıyor, tamam mı? Böyle birdenbire kaçıyor. Ne oldu? Niye kaçıyorsun derken meğerse o lamba sihirli lambaymış. Ve tabii ki ne oluyor? Hemen sihirli lambadan, bu gördüğünüz sihirli lambadan bir kim geliyor? Cin, tabii ki mavi bir cin geliyor. Fakat bu masaldaki mavi cinimiz erkek değil. Cinlerin erkek mi olması gerekli? Masallar istediğiniz gibi olabileceği için ben de size bir cin. Yani bu cin ne yapıyor? 3 tane dilek dileyebiliyorsun ve o 3 dileği diledikten sonra da dileklerin gerçekleşiyor. Şok geçiriyor. Merhaba. Hoş geldin. Hoş geldin sahip. Ne dilersen dile benden. Alaaddin bakıyor. Nasıl? Lambadan bir cin çıktı. Evet, ben cinim. Hem de mavi cin. 3 dileğim var. Söyle bakalım. Ama bazı şartlarım var. 1, seni birine aşık edemem. 2, birini diriltemem. 3, ay onu da unuttum zaten. Evet, söyle bakalım. İlk dileğin nedir? Bir saniye. Bir dakika. Yani sen cinsin ve 3 dileğin mi olacak ve sen gerçekleştirecek misin? İnanamıyorum. Hadi bakalım deneyelim o zaman. İlk dileğim şu. Beni bu mağaradan çıkar. Çıkarabilir misin bakalım? Beni o pazar yerine götür der ve birdenbire cin, birinci dileğiniz benim için bir emirdir der ve... Nereye geldik? İnanamıyorum. Hemen onu pazarın ortasına getir. Alaaddin tabii ki şok geçiriyor, tamam mı? İnanamıyor ne olduğuna. Diyor ki çok teşekkür ederim. Peki başka ne dileğin var? İşte o sırada bir atlılar oradan geçiyor. Bizim Alaaddin bir bakıyor. Prenses Jasmine. Ah ne kadar güzel çocuklar. Prenses Jasmine'e aşık oluyor ama prensesle evlenme şansı yok. Neden? Çünkü o bir prens değil. Padişah kızı Jasmine'e bir prens arıyor. Onu evlendirmek için daha evvel de Cafar'dan bahsetmiştim. Cafar kötü adam, onun başveziri, o evlenmek istiyordu. Bizim Jasmine'i görüyor. Ah diyor, keşke bir prens olsaydım diyor. Cin diyor ki bu bir dilek mi? Evet, ben Cin senden dileğim şu. Ben bir prens olmak istiyorum diyor çocuklar ve birdenbire Cin ikinci dileğini gerçekleştiriyor. Onu prens yapıyor ve nereye gidecekler? Tabii ki saraya. Öncelikle Alaaddin prens oldu. Prens olduğunda bütün kıyafetleri değişiyor. Çünkü Cin ona ne yapıyor? İşte prens olması için harika işte kıyafetler, filler, develer, altınlar. Çünkü bir prensesin yani Prenses Jasmine'in karşısına hediyesiz çıkamaz. İnanılmaz bir tören hazırlıyor ona. İşte develer, işte filler, altınlar, hediyeler, İnanılmaz cariyeler, uşaklar, binlerce adam falan derken çocuklar tabii bizim Alaaddin'in isminin de değişmesi gerekli. Alaaddin düşünüyor bir kere ismi ne olsun? Düşünüyor. Prens Ali. Tamam Alaaddin değil Prens Ali olsun o zaman diyor. Peki ben şimdi kralın karşısına geçeceğim. Hangi ülkeden geleyim? Bir ülke ismi olsun. Ne ülkesi? Abu Dababada. Tamam böyle bir ülke vardır herhalde diye düşünüyor. Tamam mı? Ve kralın huzuruna çıkacak, Prenses Yasmin'e evlenme teklif edecek. Bakalım kabul edecek mi? Ya da onu etkilemek için neler yapacak? Prenses Jasmine olduğu saraya gelir, padişahın karşısına çıkar. Sevgili padişahım, ben Abu Dabadaba ülkesinin prensiyim, adım Prens neydi? Ali. Ben hiç böyle bir isim daha evvel ve böyle bir ülke görmemiştim der padişah. İzninizle sevgili Prenses Jasmine'e hediyeler getirdim. Nasıl hediyelermiş bunlar? İnanılmaz tabii hediyeler. Tamam neyse konuşurlar. Bu sırada Cafar tabii ki onu tanır. Onun mağaraya soktuğu Alaaddin olduğunu anlar ve hemen planlar yapar. Sihirli lambayı ele alıp cini ele geçirmek, 3 dileğe sahip olmak. Cafar bu planları yaparken Prenses Jasmine ise odasındadır. Ama bakalım neler olacak? Bizim Prens Ali yani Alaaddin
Jasmine'i etkileyebilecek mi? Bu kadar kolay mı bir prensesi etkilemek? Bakalım onu etkilemek için neler yapacak? Ve prensesin odasına girer, kapısını çalar. Tak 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 tak. Kimsiniz? Prensesim, ben Prens Ali. Ben öyle birini tanımıyorum. Prensesim, lütfen kapıyı açarsanız size daha iyi kendimi tanıtabilirim. Ve kapıyı açar, beraber başlarlar sohbet etmeye. Prenses Jasmine en başta ona karşı çok uzak durmuştur. Çünkü kim olduğunu bilmiyor, haklı. Ama daha sonra sohbet etmeye başlarlar. Prenses Jasmine onun ne kadar iyi biri olduğunu, ne kadar bir prens gibi olmadığını anlar. Çünkü aslında zaten prens değil, biliyorsunuz. O bir halktan bir çocuk. Ona uçan alısını gösteriyor Prens Ali. İkisi başlıyorlar uçmaya gökyüzünde. Prenses Jasmine çok etkileniyor. Tabii ki çok hoşuna gidiyor. İnanamıyor bir kere böyle bir halı olduğuna. O kadar onun kalbini etkiliyor ki gerçekten onun teklifini kabul etmeye karar veriyor. Ama tabii ki bu sırada kötü şeyler oluyor. Bizim Jafar'ın planları var. Gizlice onun odasına giriyor ve bizim bu sihirli lambayı çalıyor. Sihirli lambayı çalınca ne oluyor? Tabii ki herkesi bir araya getiriyor ve zavallı bu cin onun artık efendisi olduğu için ona itaat etmek zorunda ve cinden ilk dileği padişah olmak, çok güçlü olmak ve bu ülkenin sahibi olmak. Ve tabii ki cin hiçbir şey yapamıyor çünkü efendisi o ve dileklerini gerçekleştirmek zorunda. O yüzden de ne yazık ki dileğini gerçekleştiriyor. Tabii herkes salona toplanıyor, artık o padişah olduğunu söylüyor falan derken geliyor ikinci dileğine. Tamam mı? Bu arada unutmayın ki Alaaddin de 2 dilek diledi. Bir dileği daha var. Neyse çocuklar, ikinci dileğini dileyecek. Diyor ki işte ben dünyadaki en karanlık, en büyük, en şeytani böyle bir canavar olmak istiyorum derken Alaaddin çok akıllı. Dur Cafar. Ne istiyorsun benden diyor. Cafar, sen diyorsun ki dünyadaki en büyük, işte en korkunç, en büyük canavar olayım. Ya da her şeyi yapabilen tek kişi olayım. Sen niye cin olmuyorsun? Çünkü her zaman cin senden üstün olacak ama cinin yapabileceği her şey sınırsız. Cafar şöyle bir duruyor. Tabii ki Alaaddin'in aklı sayesinde. Cafar diyor ki evet, ben cin olursam her şeyi yapabilirim. Her dileğimi gerçekleştiririm. Harika. Evet diyor cin. Senden isteğim beni cin yapman. Senin yerine ben cin olacağım diyor. Cin bu dileği gerçekleştirdiğinde Cafar bu şişenin içine cırıp giriyor. Meğerse 100 yıldır cin zaten içinde hapis haldeydi. Şimdi Cafar içine girdi. Böylelikle Cafar'dan kurtuldular. Herkes birbirine sarılıyor. Padişah geliyor Prens Ali'nin yanına ve teşekkür ediyor. Alaaddin diyor ki ben Prens Ali değilim. Size yalan söyledim. Lütfen beni affedin. Ama padişah diyor ki hiç önemli değil. Önemli olan sen cesaretinle bizi kurtardın. Kızımla evlenmeyi hak ediyorsun. Eğer o da isterse kesinlikle evlenebilirsiniz. Ve son olarak Alaaddin aklına bir şey geliyor. Cin'in yanına geliyor ve ona diyor ki Cin, son bir dileğim vardı. Bu dileğimi senin için kullanmak istiyorum. Seni özgür bırakıyorum. Cin inanamıyor. Çok teşekkür ediyor. 100 yıldır hapisti bu küçük lambanın içinde. O da kurtuluyor ve böylelikle Alaaddin'in sihirli lambası masalımızda bu hafta sona eriyor. Haftaya yeni masalda görüşmek üzere. Beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.